Ma tzemreḍ ad tuɣaleḍ, a Dda Mexluf, ar tarix, asmi ttnaɣen At Jennad akked Iflisen, At Jennad akked At Wagennun, d lǧiran dagi, nutni d At Jennad, acu? Di lawan-nni ttnaɣen, yessaweḍ Yusef Uqasi i wakken ifra-ten, i wakken yesdukkel-iten. Tura tifrat-nni, asmi i d-wwin Ṭṭerk At Qasi ar dagi, i iruḥ Yusef Uqasi s Iflisen. Iceyyeɛ-asen lmersal, yenna-yas: "Bɣiɣ azekka ad ken-afeɣ akk nejmaɛ i Yiflisen." Iruḥ asmi yewweḍ, yufa nnejmaɛen Yiflisen. Yenna-yas: "Aql-i yusa-d ar ɣur-wen, ay atmaten Iflisen." Tenna-yas: "Tiyita n wuzal tif-aɣ taẓeḍmawt nugar-iken. Iḍelli nennuɣ nefra, ass-a neqqel d atmaten. Ahan At Qasi wwin-aɣ-d Ṭṭerk. Ad ɣ-yečč, ad ken-yečč, ad neqqel d aklan-nsen." Ddan-d imir Yiflisen yid-neɣ. Ddan-d imir Yiflisen yid-neɣ, imir nḥureb imir Ṭṭerk ur yečči ara At Jennad Ṭṭerk. I s-yenna, asmi ruḥen syagi, asmi s-nnan ad wen-neǧǧ leslaḥ i At Qasi dagi, asmi, deg wawal. Asmi deg Ubizar, diɣen, nnejmaɛen, llan setta iderma, setta ṭemman. I s-yenna, mkul adrum ṭṭfen ṭammen. Belli ad yili d ṛṛayes deg udrum-is. Illa Brahim Aḥeddad iqqim i Ǧameɛ Tali. Ur d-yusi ara lejmaɛ. Sawlen-as, nnan-as: "Anda yella Brahim Aḥeddad?" Nnan-as: "Ɛni Ǧameɛ Tali." Ur d-yusi ara lejmaɛ, nnan-as: "Ur d-yusi ara, siwel-as ad d-iruḥ." Armi d-ma ur d-ruḥeḍ ara lejmaɛ. Yenna-yas: "A weddi, acu ara d-ruḥeɣ akkini, d aḥeddad n taddart?" Nnan-as: "Aql-aɣ setta iderman, setta ṭṭemman. Tura ad tili d ccaf ɣef ṭṭemman-agi." Ini-as: "Aql-i d ccaf." Armi d deg yiḍ, iruḥ Sidi Ḥmed Lḥusin, netta d Umalik, sawlen, win umi sawlen ar filani. As-d-ini tmeṭṭut-is: "Anɛam." "A yella, as-d yeṭṭes." As-ini: "Anef-as ad ixuc." Armi ten-id-imɣi setta. Isawel-as i Ibrahim Aḥeddad-nni, qrib ar ciṭ n wedrar i yezdeɣ. Ibrahim Aḥeddad, ini-as: "Anɛam." Ini-as: "Ur ṭṭiseḍ ara." Ini-as: "Ǧǧan-iyi ad ṭṭseɣ. Lɛesker n Ṭṭerk, anen-d iqjan-iw ad ṭṭseɣ, yusa-d yiḍes. Ad neḥna yesirk-ayi-wen dagi." Nnan-as: "Fell-ak ay nettkel. Fell-ak ay nettkel." At Qasi, nnan-as i Ṭṭerk: "Ssmana ad rran-d, ur nesɛi ara lemɛica. Nesɛi ara lemɛica." I s-yenni, amek i xedmen? Ṛebban aɛejmi, ttaken-as ala timẓin. Ttaken ara aman, akka ur yeẓɣal am wagi. Waḥed 5 yyam neɣ 6 yyam yettɣacca. Ẓẓaẓen tata, yettett armi icuf uɛebbuḍ-is, qeddmen-tt-id s ijenwiyen, armi dagina, iɛedda gar Ṭṭerk-nni, icercer uɛebbuḍ-is d timẓin. Ini-as lbayen Ṭṭerk-nni, sselṭan, xas nniḍ ad mtnin, lman-nsen d timẓin i itett. Amek? Ini-as, iceyyeɛ-n ṛṛayes Ubizar. Iceyyeɛ-n ṛṛayes Ubizar, ini-as ad d-yaseḍ ṛṛayes Ubizar. Ak ẓreɣ. Iruḥ iceyyeɛ-n Ibrahim Aḥeddad-agi. Yewwi-d ayen at uqerru, d amucni qqaren-ak i tqerwit akka. Yewwi-t-id i tqurabt, armi d-yewweḍ, ini-as: "Acu tebɣiḍ ɣur-i a lqebṭan n Ṭṭerk?" Ini-as: "Bɣiɣ ad k-tetteɣ yiwet lḥaǧa." Ini-as: "Acu?" Ini-as: "Bɣiɣ ad k-tetteɣ acu tetteɣ." Ixdem akka din, ad tt-ikkes-as-id, ini-as: "Ata wacu tetteɣ, acu." Ini-as: "Ur tpuẓuniḍ ara?" Ikumaṣi yettberray, ma nnan-as: "Ur d-teččeḍ." Yefka-yas yečča akka ciṭuḥ. Non, amuc. Axerrub-nni yezdan. Amuc i s-qqaren. Ini-as: "At Qasi ur tettettem ara wigi. Ur tezmirem ara ad ten-nečč wigi. C'est pas la peine ad nɛac yid-sen." Ini-as: "Tura acu ara wen-xedmeɣ? Ad wen-ǧǧeɣ leslaḥ, ad tḥarabem At Jennad, axaṭer ur nesɛi ara leslaḥ. D timsegget kan, rebɛa tuɣmas n Imaziɣen." Ini-as: "Ad wen-ǧǧeɣ leslaḥ, ad tleqqem deg-sen. Ma yella, yeɛni, tura nekkni nruḥ ad nebnu Lezzayer." Nnan-as-id: "Ad k-d-nɛeddi d Tizi Wezzu, ad d-nɛeddi Makuda, ad ten-id-nerr d akessar, ad ten-nečč." Ɛeddan ad sen-id Makuda. Akken i d-wwḍen ar dihin, ar Filiḥa. Tagi tmerki lmul Mɛemmri i d-nnan. La tikagi. Ufan dinna At Ubizar, semyan les cavaliers, ṭṭfen-as la position. Akken i ten-id-walan, ṭṭfen deg-sen s lbarud-nni. Wwten-ten-id, nuhni ɛeddan uḍabuḍ-nni ijdaɛ. Qqlen-d, zedmen fell-asen. Rewlen lɛesker-nni n At Qasi d Ṭṭerk. Armi d Makuda. Ufan yiwen n yiflis ičči-d iclaɣem-is ar deffir. Sirklen-t-id, gezmen-as aqerruy-is, wwin-as-t-id bayen Ṭṭerk ar yiwen umkan i Makuda, qqaren-as Aẓru Lqayed, At Isira Lqayed. Din i yella sselṭan n At Qasi d sselṭan n Ṭṭerk, qqimen din. Wwin-as aqerruy, nnan-as: "Rrwa n yiflisen, gezmen-as aqerruy-is." Ini-as: "Ad ken-ixdeɛ Rebbi, nekk i t-id-wwim d amudar, d wa ara d-isken ad nečč At Jennad." Tura imi i d-nɣam, nekkni ad nruḥ ad nebnu Lezzayer, ad wen-neǧǧ leslaḥ. Ǧǧan-asen imir leslaḥ. Asmi i sen-ǧǧan leslaḥ, At Qasi sɛan leslaḥ. I sin amek i xedmen, Yusef Uqasi asmi iruḥ ad d-ifru ddeɛwa-agi, deg At Yanni, yettaǧǧa yiwen lḥaǧ d responsable n udwar n At Jennad. Belli ad iɛass adwar-is, ama ara imenɣi, ama ara amqelleɛ, ama ara yeɛni ad yili wacu yellan ad d-ikcem wayenat. At Qasi-agi ɣur-sen lexbar belli d win i yeǧǧan, iruḥ ad ifru ddeɛwa deg At Yanni. Wagi d asefru i yella. D asefru ara t-id-nexdem. Ṭṭerka i tufiḍ d asefru. Nnas, Yusef Uqasi asmi iṣufer. Acu i t-ixedmen? Aha. Fada temɣarin, la wayen ufiɣ ɣer temɣarin. Nnas Yusef Uqasi, asmi ihujer ar At Yanni bɛed umecwar, yufa dinna ddeɛwa tewɛer. At Qasi ɣur-sen lexbar, Yusef Uqasi iṣufer. Kumbin-d yiwen n lamer, ceyyɛen-as-t-id i umɣar, ar lḥaǧ ad s-iḍebber. Yenna-yas ad tessufɣeḍ ijenṭiḍen n udwar, tamersit akked ubiẓar d wigi i d-yettawi ccer d ḍer. Ad teqqim weḥd-wen d ayt Mɛemmer d tarewt n leḥram. Ad d-truḥeḍ ad nebḍu ad zaɣer. Ikumasi lḥaǧ yessejmeɛ-d akk aytma-s Ayt Mɛemmer, ikumasi ad d-ihedder. Yenna-as ata yewweḍ-iyi-d yiwen lexbar. Azekka ad nruḥ ad nebḍu tazaɣar, timenyiggat ɣer ṣṣnubar. Asmi wwḍen ar Lqahra, ufan At Qasi heggan, xedɛen-ten-id. Nɣan-asen 70 lɛesker. Wwin-ten ar Sidi Ǧaɛfar, ttrun fell-asen dinna. Ceyyɛen-as i Yusef Uqasi ar At Yanni yir lexbar. Nnas atan nɣan-aɣ 70 lɛesker. Ini-as i tmersit ubiẓar, ini-as ssufeɣ-it lḥaǧ deg udwar, qqim kan ruḥen ar Ayt Mɛemmer. Xaṭer nuhni ɣ-d-ittawin ccer d ḍer. Ini-as ay ul-iw ifen-ak ṣṣber, ma d ul-iw iqber, amek ara hedreɣ yid-sen? Ini-as ǧǧiɣ lḥaǧ d imḍebber, imi ṛṛay-iw iḍegger-it iɣẓer, i d-iḍebbren fell-as d imqerqer. Ini-as ǧǧiɣ tamersit d ubiẓar, izmawen n lḥer, xedmeɣ-ten tẓerref fell-asen, ttḥuddun tigerdaw-nsen. Ini-as tamersit izmawen n lḥer, issufeɣ-iten, irra-ten d iẓerfawen iɛeẓẓugen. Ini-as abiẓar ijebden amesmar, kkaten ur ddarayen, irra-iten d iflisen. Ini-as ggran-iyi-d sin ixxamen, ma d uɣal yid-sen. Tura asmi iruḥ Yusef Uqasi, yesla s yiwet ddeɛwa tewɛer. Xilla deg tebsat n wagar-asen, asmi nɣan wagar-asen. Ini-as Allahumma ya Rebbi, ad ruḥeɣ ad d-fruɣ ddeɛwa, sɛuɣ lujer a Sidi Rebbi. Asmi yewweḍ ɣer din, yufa ddeɛwa tewɛer. Yewwi-asen-id asefru. Ini-as ya ɛudu billah, ya Laṭif, a lexbar i ɣ-id-iwwḍen. Ini-as arraw n Jid mserfan. At Yanni d At Wasif. Zik llan d aytmaten. Ini-as myagaren sin ifḍisen, terreẓ berra gar-asen. Ini-as aql-iyi usiɣ-d ar ɣur-wen. Nekk d ajennad, ḍemɛeɣ ad yi-d-tefkem ṛṛay-nwen. Ad ḍelbeɣ Ṛebbi d lawliya ad yi-d-tefkem ṛṛay-nwen. Ini-as ad fakeɣ imeṭṭi n tuǧǧal, ad n-Ṛebbi iwujilen. Temyaggar ẓẓebra tefḍis min tawat iɛemren. Dɣa nnan-as aql-aɣ nefka-yak ṛṛay. Ini-as ihi ad d-teftem ṭṭɛam, wigi ad d-ften, wigi ad d-ften. Mi d-yewweḍ ssinat n ṭṭɛam, ad tt-ismir. Armi i d-wwḍen irkul, irwi-tt, irwi-t, irra-t ar dinna bac ad ččen irkul, mseččen tagella di mliḥ. Ini-as tura ad temnasabem. Kunwi ad d-awin ar ɣur-sen, win ad d-awin ar ɣur-sen. Ur d-iruḥ ara s-yini armi mnasaben qqlen d aytmaten. Ini-as imir, ini-as temyaggar ẓẓebra d ufḍis, At Yanni d At Wasif. Ini-as temyaggar ẓẓebra d ufḍis. Ini-as terreẓ ẓẓebra di ttnaṣif. Ini-as bɣiɣ ad fakeɣ imeṭṭi n tuǧǧal, ad n-Ṛebbi iwujilen. Fkan-as-d imir ṛṛay-nsen, yefra-yasen ddeɛwa-nni.